կ'օրհնես եւ ինչ որ պատրաստած ես իր միջոցաւը, մեզի երկսայրի սուրի պէս կարողանայ հասնիլ եւ օրհնել։ Յիսուս Քրիստոսի անունովը խնդրեցի։ Ամէն։ Սիրելիներ, Ռիթան անծանօթ չէ ձեզի, բայց մէկ երկու բաներ նորէն յիշեցնեմ։ Ինքը 1967-ին ընդունած է Քրիստոսը եւ ամուսնացած է եւ գացած է Արամ եղբօր հետ, Աֆրիկէ գացած է։ Եւ միսիոնարներու ձեռքի շունչին տակը աճած է հոգեւորապէս։ 1978-էն ի վեր Քալիֆորնիա կ'ապրի։ Եւ ամէն այդ շրջանին հաւատարիմ եղբայրութեան աղջիկ է։ Եւ ոչ թէ միայն այդպէս, այլ իր ձեռքերը պտուղներով լեցուն է, ըլլայ Bible study, ըլլայ մանկապարտէզի մէջը պատասխանատուութիւն, ըլլայ ուր որ կրնայ, այդտեղը կը հրաւիրուի, կը խօսի եւ նաեւ գիրքեր ունի եւ նոր գիրք մըն ալ պիտի կարենայ տպել եւ պատրաստել մեզի համար այս վերջերս։ Այնպէս որ զինքը կը հրաւիրեմ ուրախութեամբ վարչականի մէջ մեր Ռիթա Դաւիթաղայեան քոյրը։ Հրամէ։ Բարի լոյս, քոյրեր, սքանչելի է հոս գտնուիլ, ըլլայ բեմին ետեւը եւ կամ ալ նստած, բոլորս ալ օրհնուած ենք իր խօսքով, իր ներկայութիւնով, փառք, փառք եւ փառք իրեն։ Ամէն։ Որքան շնորհակալ եմ, որ այս առիթը ունիմ եւ այս նկարը, որ կը տեսնենք, սիրտդ կը բանայ, սիրտդ կը բանայ Ծաղկազարդի նկարը, եւ քանի որ իմ նիւթս ալ նման Ծաղկազարդն է, որ այս կիրակի պիտի տօնենք, փառք ըլլայ Աստուծոյ, իր խօսքին համար, իր բոլոր ճշմարտութիւններուն համար, որ մեզի հետ, ձեզի հետ կրնամ բաժնեկցիլ այսօր։ Պզտիկ աղօթքով մը սկսինք։ Երկնաւոր Հայրս, ինչպէս խօսքդ կ'ըսէ Սաղմոսին մէջը, կ'ուրախանայի, երբ ինծի կ'ըսէին. «Տէրոջը տուն երթանք»։ Իմ ուրախութիւնս է հոս գտնուիլ, իմ ուրախութիւնս է խօսքդ բաժնեկցիլ, իմ ուրախութիւնս է խօսքդ, ով Տէր Յիսուս, ընդունիլ եւ, ով Տէր Յիսուս, կատարել իմ կեանքիս մէջ։ Տուր որ այդ ըլլայ բոլորիս եւ հիմա բերնիս խօսքերը ու սրտիս խորհուրդը քու առջեւդ ընդունելի ըլլայ, իմ Տէրս ու Փրկիչս։ Ամէն եւ ամէն։ Ամէն եւ ամէն։ Ահաւասիկ Մեծ Պահքը սկսանք մարտ 2-ին եւ այսօր վեց շաբաթը գրեթէ ամբողջացած է եւ կիրակի օրը վեցերորդն է, որ է, եւ որ կը նայինք մեր օրացոյցներուն, կը տեսնենք, որ կ'ըսէ Ծաղկազարդի կիրակին, Ծաղկազարդի կիրակին։ Սիրտդ կը բացուի Ծաղկազարդ բառը լսելով, ինչ սքանչելի է։ Եւ գիտենք, որ ատիկա պիտի շարունակուի եւ ատիկա ծաղկախաչ պիտի ըլլայ, ինչպէս որ Մարիժան քոյրս իր ոտանաւորին մէջը ատիկա էր, ծաղկախաչ Գողգոթան։ Այո, այո, ծաղկախաչ Գողգոթան։ Ուրեմն, սիրելիներ, Ծաղկազարդը վստահաբար ձեզի ալ, ինծի ալ շատ յուշեր ունինք մեր մանկութենէն։ Ես շատ լաւ գիտեմ, որ հայրիկս ամէն ատեն Ծաղկազարդէն առաջ այդ շաբաթները ձեռքէս կը բռնէր եւ կօշկակարներու շուկայ կը տանէր իրեն կօշիկներու եւ անպայման ճերմակ կօշիկ պէտք է ունենայի։ Եւ մամաս ալ թէեւ շատ կարող չէր, բայց ջանք կ'ընէր, ասոր կ'երթար, անոր կ'երթար, նուկիի շուկայէն կտոր կը գնէր եւ ինծի համար անպայման հագուստ մը կը կարէր անուշիկ քեշքեշներով, զիկզակներով, ինչեր կը յիշեմ։ Այո, շատ կը սիրեմ, քեշքեշ շատ կը սիրեմ, գետակոր շատ կը սիրեմ։ Մամայիս յիշատակը օրհնեալ ըլլայ, եւ մամաս կ'ըսէր, իր մազերը քիչիկ կակուղ էր, իմս տաս-տափակ էր։ Ցաներ ժապաւէն մըն ալ դնեմ, որ քիչ մը անուշիկնաս։ Անպայման կարմիր ժապաւէն մը գլուխս եւ տանթելէ գուլպաները չի մոռնաք։ Անանկ որ անպայման պատրաստ կ'ըլլայի, ատիկա անկողինիս քովը կ'ըլլար։ Յիշատակներ, յուշեր, ինչ սքանչելի է։ Եւ անշուշտ որ եկեղեցի կ'երթայինք եւ ուրախութիւնով ովսաննաներ կ'երգէինք, ովսաննաներ կ'երգէինք ձիթենիի ճիւղերով։ Երբ որ աւետարաններուն մէջ կը նայինք, կը տեսնենք, որ չորս աւետարաններն ալ վերնագիրն է շատ դասեր կարենանք քաղել մեր կեանքին համար։ Ուրեմն կրկնութիւնը յիշեցում է եւ յիշեցումը օգտաշատ։ Շատ կարեւոր է ատիկա։ Սակայն, ինչպէս որ ըսի, տարին մէկ անգամ է եւ անոր համար կ'ուզեմ այսօր ատիկա բաժնեկցիլ ձեզի հետ։ Զատկի տօնը մօտ ըլլալուն Երուսաղէմ խճողուած էր, ուրեմն, թէ ուխտաւորներով եւ թէ զբօսաշրջիկներով։ Եկած էին Երուսաղէմ, որպէսզի Զատիկը տօնեն։ Եւ գիտէք, որ Զատիկը Passover-ն էր, որ ինչպէս Եգիպտոսէն երբ որ ելան, իրենց տուներ դռանիկներուն վրայ արիւն քսեցին եւ այդ տուներուն վրայէն հոգեան հրեշտակը անցաւ։ Եւ ատիկա էր, որ Զատիկը կը տօնէին ամէն ատեն։ Եւ ուրեմն ժողովուրդը խուռներամ էր, եւ երբ որ լսեցին, որ Յիսուս պիտի գայ Երուսաղէմ, ամէնը այդ ճամբան, վստահ եմ, 1001 ճամբայ չի կար, ինչպէս որ այսօր, այդ ճամբան շրջապատեցին, եւ մարդիկ սպասեցին, որ արքան պիտի գայ, Յիսուս պիտի գայ, քանի որ կը կարծէին, որ ատի թագաւորն է, որ զիրենք հռոմայեցիներուն ձեռքէն պիտի ազատագրէ։ Ուրեմն իրենց հագուստները փռեցին եւ կ'ըսէ, որ ինչպէս գացին, Յիսուս երբ որ սկսաւ իջնել, անկէ առաջ դիմացի գիւղը իր երկու աշակերտները ղրկեց եւ ըսաւ. «Գացէք հոնտեղը եւ պիտի գտնէք էշ մը եւ անոր աւանակը»։ Եւ ըսաւ. «Ըսէք ատ տիրոջը, որ Տէրոջը պէտք է ասիկա, իշու Տէրոջը»։ Զարմանալի է, որ աշակերտները հնազանդեցան, չըսին, որ ի՞նչ պիտի երթանք, ո՞վ է, ի՞նչ է, բայց հնազանդութիւնը զոհեն ու խօսք մտիկ ընելու խոյերու ճարպէն աղէկ է։ Որչափ կարեւոր է, որ առաջ ինչուներու հնազանդինք եւ ըմբռնենք, գիտնանք, որ Աստուած ամենակարող է, Յիսուս ամենագէտ է, ուրեմն հնազանդինք իրեն, առանց հարցուփորձի, ինչպէս որ ըրին աշակերտները։ Իսկ իշուն տէրը ոչ թէ մէկ, երկու էշերը մէկ քակեցին եւ առանց բան մը ըսելու տուին, ասի աստուածային օրէնքն էր։ Քանի որ ասի մարգարէութիւն մըն էր, սքանչելի է Աստուծոյ խօսքը, կը սքանչանամ ու կը սքանչանամ, որ ինչպէս Հին Կտակարանի մէջ ըսուածները Նորին մէջ արդէն կը կատարելագործուեն։ Ծաղկազարդէն մինչեւ Յարութեան օրը գոնէ 30 մարգարէութիւններ կան, որոնք կատարուեցան։ Բոլորը գրուած ունիմ, եթէ մէկը կ'ուզէ։ Կը սքանչանամ Աստուծոյ խօսքին վրայ։ Բոլոր գիրքը Աստուծոյ շունչն է եւ օգտակար է։ Կարդանք Աստուածաշունչը, շարունակ կարդանք, շարունակ կարդանք։ Մարդոց կ'ըսեմ. «Կը կարդա՞ս Սուրբ Գիրք»։ Այո, կարդացեր եմ։ Քանի՞ անգամ։ Կարդացեր եմ, չէ, յաւրիկս, նորէն ու նորէն, նորէն ու նորէն կարդա։ Այս տարի նորէն մենք սկսանք օրացոյցով կարդալ ամէն ամիս, ամիսէ ամիս, ամէն օրուայ։ Եւ իսկապէս որ կ'օրհնուիմ, կարծես թէ առաջին անգամ է որ կը կարդամ եւ փառք կու տամ Աստուծոյ իր խօսքին համար։ Ուրեմն Զաքարիա 9:9-ի մէջ Յիսուսէն այս օրուընէ Երուսաղէմ մուտքէն 500 տարիներ առաջ նայեցէք ինչ գրուած է։ Ըսէք Սիոնի աղջկան. «Ահա քու թագաւորդ քեզի կու գայ, հեզ ու իշու վրայ հեծած եւ իշու ձագի աւանակի վրայ»։ Ասկէ մանրամասն կրնայ ըլլալ, 500 տարիներ առաջ Զաքարիա չէր գիտեր ինչ կ'ընէ, մարգարէ էր, եւ ինչ որ Տէրը ըսաւ, հնազանդեցաւ եւ արձանագրուեցաւ։ Եւ այսօր մենք կը սքանչանանք, որ կ'ըսէ. «Ըսէք Սիոնի աղջկան. ահա քու թագաւորդ քեզի կու գայ, հեզ ու իշու վրայ հեծած եւ իշու ձագի աւանակի վրայ»։ Իսկապէս որ սքանչելի է։ Եւ ինչպէս նորէն ըսի, որ 30-է աւելի մարգարէութիւններ կան։ Եւ Սիոնի աղջիկը կ'ըսէ, նայեցաւ որ ինչ գեղեցիկ է Սիոնի աղջիկը, ասիկա կ'ակնարկէ Երուսաղէմի եւ հրեայ ժողովուրդին։ Ծաղկազարդի գեղեցիկ երգ մըն ալ ունինք մեր Էլմաճեան երգարանի մէջ, որ կ'ըսէ. «Դուստր Սիոնի, լեր ուրախ, արթնցա Երուսաղէմ, տես կու գայ քեզ թագաւորդ, վեհ իշխան խաղաղութեան»։ 726-ն է, ինչքան գեղեցիկ է, միշտ Ծաղկազարդին կ'երգէինք մեր եկեղեցիներուն մէջը։ Ուրեմն, իրապէս որ, ինչպէս որ կը տեսնէք նկարի մէջ ալ, որպէս թագաւոր Յիսուս կը մտնայ։ Հիմա երբ որ կը դիտէի, ըսի, ձի չընտրեց, այլ իշու կը ընտրեց։ Կրնար ձիով գալ ինքը, թագաւորավայել է ձին, եւ ոչ թէ էշը, որու միտքէն կ'անցնի, որ թագաւոր մը ձիով, թագաւոր մը իշով գայ։ Բայց ատիկա խոնարհութեան նշաներ, ինչ սքանչելի է ատիկա։ Ուրեմն, երբ որ մտաւ Երուսաղէմ, Յիսուս որպէս թագաւոր դիմաւորուեցաւ։ Մարդիկ իրենց ուրախութիւնը յայտնեցին հանդերձներ փռելով իշուկին վրայ, որպէսզի ատ ոսկորներուն վրայ չնստի, թագաւոր է, թագաւորանիստ եղաւ ատ իշուկը։ Եւ կ'ըսէ, ճամբաները իրենց հագուստները փռեցին։ Ուրախութենէն չգիտցան ինչ պիտի ընեն։ Իրենց ժաքէթները հանեցին, վերարկուները հանեցին, գետին փռեցին, ատ խորտուբորտ ճամբան սահուն ըրին, որպէսզի թագաւորը անոր վրայէն անցնի։ Եւ ինչ գեղեցիկ, եւ ուրիշներ ծառերու ճիւղեր կտրեցին, ձիթենիներու, արմաւենիներու, եւ բարեգալուստ մաղթեցին թագաւորին, գոչելով. «Ովսաննա, որդի Դաւթի, օրհնեալ է ան, որ Տէրոջը անունովը կու գայ, Ովսաննա ի բարձունս»։ Ովսաննա երկու իմաստ ունի Սուրբ Գիրքի մէջ։ Տէր մեզ ազատէ եւ փառաբանութիւն, գովաբանութիւն, օրհներգութիւն։ Եւ հետաքրքրական է, որ կարդացի Ղուկասի մէջ, որ կ'ըսէ, 19:38, օրհնեալ է թագաւորը, որ Տէրոջը անունովը կու գայ, երկինքի մէջ խաղաղութիւն ու փառք բարձրութեան մէջ։ Ասիկա ի՞նչ յիշել կու տայ մեզի։ Կը յիշէք, որ ինչպէս Յիսուս մանուկին ծննդեան աւետիսն էր ատ հրեշտակին, երկինքի մէջ խաղաղութիւն ու փառք բարձրութեան մէջ։ Ինչ գեղեցիկ օրհներգ մըն է ատիկա։ Երկրորդ մասը, որ կ'ուզեմ շեշտել, ըսաւ, երբ անիկա Երուսաղէմ մտաւ, բոլոր քաղաքը շարժեցաւ։ Քանի որ թագաւորն էր, որ կու գար, Աստուածորդին էր, ատ իշուկին վրայ նստողը, Աստուածորդին էր։ Շատերը ըսին, ասիկա Յիսուս մարգարէն, ներողութիւն, ամենաառաջ, բոլոր քաղաքը շարժեցաւ ու ըսաւ. «Ո՞վ է աս, ո՞վ է աս»։ Զարմացան, քանի որ ուղղակի օծուած թագաւոր մըն էր ասիկա, երկինքէն օծուած։ Շատերը ըսին, ասիկա Յիսուս մարգարէն է Գալիլիայի Նազարէթէն, Մատթէոս 21:10։ Այս հարցումին պատասխանը Քրիստոսէ 1000 տարի առաջ Դաւիթ գրած է Սաղմոս 24-ի մէջ, ինչպէս Արփի քոյրս կարդաց ատիկա։ Ես տարիներով Սահակ Մեսրոպի մէջ ուսուցչութիւն ըրած ատենս մանկապարտէզի աշակերտներուս անպայման Ծաղկազարդին այս մասը կը սորվեցնէի եւ կ'ըսէի. «Եթէ կ'ուզէք, հետս կրկնեցէք. ով դռներ, գլուխնիդ վեր վերցուցէք ու վերցուեցէք, ով յաւիտենական դռներ, որպէսզի փառաց թագաւորը մտնէ։ Ո՞վ է այս փառաց թագաւորը, կարող ու հզօր Տէրը, պատերազմի մէջ հզօր Տէրը։ Ով դռներ, գլուխնիդ վեր վերցուցէք ու վերցուեցէք, ով յաւիտենական դռներ, որպէսզի փառաց թագաւորը մտնէ։ Ո՞վ է այս փառաց թագաւորը։ Զօրքերու Տէրը ինքն է փառաց թագաւորը, մեր փառաց թագաւորն է»։ Քանի անգամ կը կրկնեմ, եթէ չհասկցաք, կ'ըսեմ, նորէն ու նորէն ըսեմ, կարող ու հզօր Տէրն է։ Փառք ըլլայ Աստուծոյ, փառք ըլլայ։ Յիսուս առիթով մը ինքներեն համար հարցուց, թէ ո՞վ կ'ըսեն թէ ես եմ։ Եւ աշակերտները, գիտէք, առաջ ինքներեն համար հարցուց ժողովուրդին եւ ապա իր աշակերտներուն։ Մարդիկ ո՞վ կ'ըսեն թէ եմ ես, Մատթէոս 16:13-էն 16։ Հապա ըսաւ. «Դուք ինծի համար ի՞նչ կ'ըսէք թէ ով եմ»։ Սիմոն Պետրոս, մեր քաջարի աշակերտը, պատասխանեց ըսելով. «Դուն ես Քրիստոսը, կենդանի Աստուծոյ Որդին»։ Սիրելիներ, կասկած չունենաք երբեք, եթէ մէկը ըսէ. «Ո՞վ է Յիսուս, մարգարէ մըն է, լաւ է, բարեխօս մըն է, բարեգործ մըն է»։ Ոչ, սիրելիներ, Յիսուս Քրիստոս կենդանի Աստուծոյ Որդին է։ Եւ մենք ատիկա պէտք է հռչակենք ամէն ատեն։ Մենք մեզի համար ըսենք եւ ուրիշներուն հետ ալ բաժնեկցինք, շատ կարեւոր է։ Ինչպէս որ ըսի, երբ քաղաքը մտաւ, քաղաքը շարժեցաւ։ Սիրելիներ, իհարկէ, Աստուածորդին էր ժամանողը եւ ոչ թէ պարզ մէկը, պարզ հրեայ մը։ Այո, ատաղձագործին որդին էր, բայց Աստուածորդին էր, որ Աստուած երկինքէն զինք ղրկեց, որպէսզի ամէն ով որ անոր հաւատայ, չկորսուի, հապա յաւիտենական կեանք ունենայ։ Ինչ սքանչելի է, որ մենք ատիկա ունինք։ Ուր որ Յիսուս մտնէ, երկրաշարժի պէս հոգեշարժ կ'ըլլայ։ Արդեօք քու կեանքիդ մէջ ատիկա եղա՞ծ է։ Սիրելիներ, իմ կեանքիս մէջ եղած է։ Ամէն տարի, 58 տարի եղաւ, ամէն տարի կ'ուզեմ դարձեալ ըսել, ինչպէս որ Սօսի Ապրիլ 17, 1967-ին, հօրեղբօրս Ալպերթ Շնորհոքեանի պզտիկ աղօթատեղին, որուն անունը Բեթէլ էր, իրենց շէնքի տակը։ Մեծահասակ մարդիկ էին բոլորը, բայց ես հոն էի եւ այդ օրը անգամ մը եւս հոգեշարժ ունեցայ։ Տէրը ուղղակի շանթահարեց զիս այդ խօսքով. «Ո՞վ եմ ես, Ռիթա, ես կ'ուզեմ քու փրկիչդ ըլլալ, քու Տէրդ ըլլալ»։ Մանկութենէս միշտ կ'ըսէի, այո, աւետարանական դպրոց գացեր եմ, ամէն եկողին հետ ձեռքս կը վերցնէի, պիտի ապաշխարեմ եւ սրտանց կ'ուզէի, գիտէի մեղքերու թողութիւն պէտք ունիմ, բայց երբ տուն կ'երթայի, տակնուվրայութիւն կ'ըլլար։ Եղբօրս հետ կը կռուէի, աղտոտ խօսք մը կ'ըսէի, կ'ըսէի. «Ինկար, Ռիթա, նորէն ինկար, ալ ապաշխարած չես»։ Մինչեւ որ օր մը այդ աղօթաժողովին մէջ Տէրը զիս բռնեց, եւ գիտէ՞ք ինչպէս բռնեց։ Պարզ կին մը, ոչ ալ գիտեմ, երկինքը պիտի գիտնամ, ըսաւ որ ես նոր ապաշխարած եմ, թափուր թուփուր կ'իյնամ կ'ելլեմ, բայց Յիսուս ձեռքէս կը բռնէ։ Քիչ առաջ Շաքէ քոյրս կ'ուզէր որ ատ երգը «Ձեռքէս բռնէ Հայր իմ»։ Եւ ատիկա, չէք հաւատար, վկայեցէք, վկայեցէք, պարզ, պարզ, ըսաւ, ատիկա սրտիս տպաւ։ Ռիթա, կ'իյնաս կոր, բայց հոն պիտի չմնաս։ Ձեռքէդ կը բռնէ եւ կը վերցնէ։ Եւ հաւատացէք, շանթահարուեցայ, չի կրցայ ոտքի ելլել, սատանան շատ չար է։ Քանի ինծի քանի անգամներ ըսած էր որ Ռիթա, ասոր վրայ կը խնդաս կոր, քանի անգամ ձեռքդ պիտի վերցնես, քանի անգամ ապաշխարած եմ պիտի ըսես եւ կ'իյնաս կոր։ Այդ օրը Տէրը բռնեց, քանի որ գիտցաւ որ իյնալը բնական է, բայց Տէր Յիսուս իմ կողքիս է։ Ահա 58 տարիներէ, ինչ խորտուբորտ ճամբաներէ, վերեր, վարեր, ծառեր, ձորեր, լեռներ, ամէնուն մէջ Տէրը իմ ձեռքէս բռնած է։ Այո, կ'իյնամ, հիմա ալ կ'իյնամ, բայց գիտեմ որ ան իմ կողքիս է։ Եւ ես կ'ուզեմ տօնել իմ ապաշխարութեանս տարեդարձը, ծննդատօնէս աւելի, ապրիլ 17-ին, որ գալ շաբաթ պիտի ըլլայ։ Փառք ըլլայ Աստուծոյ, արդեօք դուն ունի՞ս այդ փրկութեան վստահութիւնը եւ այդ թուականը։ Շատեր մոռցած են, վնաս չունի, յիշէ, ես ալ մոռցած էի։ Եւ գիտէ՞ք երբ յիշեցի, 10 տարի եղած էր ապաշխարութեանս, Պէյրութ գացած էի Ափրիկէէն, մամայիս տունն էի, եւ ինծի տիկին Լիդիա Իշխանեանը աղօթաժողովի խօսելու կանչեց։ Չէ, ըսի, ես չէ, բան մը չեմ գիտեր դեռ։ Ըսաւ որ անպայման եկուր, բաժնեկցէ ինչ որ Տէրը սրտիդ վրայ դրեր ես։ Եւ երբ որ օրացոյցին նայեցայ, տեսայ որ ապրիլ 17-ն է։ Եւ այդ եղաւ իմ առաջին վկայութիւնս, եւ Տէրը անկէ ի վեր բերանս բացած է, չեմ կրնար գոցել։ Անոր համար ձայնս կը քաշուի, քանի որ միշտ կը խօսիմ եւ ատչափ եռանդով կը խօսիմ, ատչափ սրտանց կ'ուզեմ պատմել, որ Տէրը գիտէ ատիկա, եւ Տէրը կը պաշտպանէ ինծի, հազար փառք իրեն։ Ուրեմն, անշուշտ այս արտասովոր փառատօնը տեսնելով փարիսեցիները եւ քահանայապետները, միշտ վերելք մը կայ նէ, հոն տեղը սատանան է, հոն է, ամէնուս կեանքին մէջ ալ։ Եւ ըսաւ. «Աս չոճուխները լռեցուցէք, աս մարդիկը, աս ինչ ովսաննաներ կը պոռան կոր»։ Բայց Յիսուս ի՞նչ ըսաւ. «Եթէ ատոնք լուռ կենան, քարերը պիտի աղաղակեն»։ Տէր Յիսուս, ինչպէս հիմա ըսի, մեր բերանները պէտք չէ գոցենք, պէտք է վկայենք, պէտք է աղաղակենք, ըսենք. «Այսօր է փրկութեան օրը, այսօր է մեր աղաղակելու օրը, վաղը կրնայ ուշ ըլլալ մեզի համար»։ Եւ ասիկա ալ իրականութեան մէջ բան մըն է, մարգարէութիւն մըն է, որ կ'ըսէ. Սիրելիներ, մենք ալ միշտ փառաբանելու ենք մեր Տէրը եւ վկայելու անոր ըրածները։ Ամէն ժամանակ Տէրը պիտի գովեմ, անոր գովութիւնը միշտ իմ բերանս պիտի ըլլայ։ Նաեւ Յայտնութիւն Յովհաննուի մէջ ալ կ'ըսէ. «Աստուծոյ փրկեալները, գառնուկին արիւնովը լուացուածները ու արմաւենիներ բռնած կ'աղաղակէին. "Փրկութիւնը մեր Աստուծոյն է"»։ Յայտնութիւն 7:9-ին 10։ Այս շքեղ փառատօնին ընթացքին արդեօք Յիսուս ի՞նչ կը մտածէր։ Կը նայէր ովսաննաները, ճիւղերը, բաները, բայց իր աչքը Գողգոթային էր, խաչին էր։ Գիտէր, որ այսօր ովսաննաներ ըսողները մի քանի օրէն, սիրելիներ, այս տեսարանը նման պիտի փոխուէր։ Պիտի փոխուէր եւ պիտի ըսէին. «Խաչը հանէ ատիկա, խաչը հանէ ատիկա»։ Ինչ տխուր է, մարդ արարածը այդպէս է, սիրելիներ, օր մը կը գովեն, օր մը կը կոխկռտեն։ Տէրը ողորմի, Տէրը ողորմի։ Ես չըլլամ ատիկա ընողը, դուն չըլլաս ատիկա ընող։ Եւ ասոնցմէ մենք դաս առնենք։ Ժողովուրդը կը խորհէր, թէ ան եկած էր զիրենք հռոմէական իշխանութենէն ազատագրելու, ուստի կ'ուզէին զինք թագաւոր օծել։ Սակայն խորհուրդ մարդկանց, կամք Աստուծոյ։ Մարդը տեսակ մը կը մտածէ, Աստուծոյ նպատակները, ճամբաները բոլորովին տարբեր են։ Աստուածորդին եկած էր, որ մեզի փրկիչ դառնայ։ Ուրեմն Յիսուսի համար ասիկա տառապալից տողանցք մըն էր։ Անոր աչքին առջեւն էր ինչպէս Գողգոթան, խաչը, չարչարանքը ու մահը։ Երբ այն խաչին ես կը նայիմ, ուր որ մեռաւ փառաց Տէրն իմ։ Մեր ալ աչքերը խաչին վրայ ըլլայ, եւ պարապ է մեր խաչը, ինչպէս Եսթեր քոյրս բաժնեկցեցաւ, փառք ըլլայ Աստուծոյ, որ միայն մէկ օր մը, ատ մի քանի ժամերն էր, որ Յիսուս խաչին վրայ մնաց, եւ անկէ վերջը գիտենք, որ ինչպէս փառաւոր յարութիւն առաւ։ Մատթէոս 23:37-էն 39-ի մէջ կը տեսնենք Յիսուսի Երուսաղէմի հանդէպ ունեցած մեծ սէրը, մեծ սէրը։ Ան ցաւատանջ սրտով ըսաւ. «Ով Երուսաղէմ, Երուսաղէմ, քանի անգամ քու տղաքներդ ժողվել ուզեցի, ինչպէս հաւը իր թեւերուն տակ կը ժողվէ, եւ դուք չուզեցիք, դուք չուզեցիք։ Ահա ձեր տունը ձեզի աւերակ պիտի մնայ, սակայն ձեզի կ'ըսեմ, թէ ալ զիս պիտի չտեսնէք, մինչեւ գայ այն ժամանակը, որ պիտի ըսէք. "Օրհնեալ է ան, որ Տէրոջը անունովը կու գայ"»։ Եւ ահա հասած էր այն օրը, Ովսաննաներուն օրը, փառք ըլլայ Աստուծոյ։ Երբ մօտեցաւ, քաղաքը տեսնելով, Յիսուս լացաւ։ Յիսուս լացաւ։ Ան լացաւ անոր վրայ, քանի որ ըսաւ. «Չճանչցար քու այցելութեանդ ժամանակը»։ Ղուկաս 19:41-էն 44։ Սիրելիներ, ամէն մէկս, ամէն քաղաք, ամէն երկիր, ամէն ընտանիք, ամէն անձ իր այցելութեան օրը ունի եւ ունեցած է։ Անանկ որ որչափ կարեւոր է, որ ատիկա կարենանք ըմբռնել եւ ընդունիլ շիտակ ժամանակին։ Ուրեմն Երուսաղէմ Քրիստոսի խօսքերէն վերջը 70 տարի վերջ այդ գեղեցիկ քաղաքը բոլորովին կործանեցաւ եւ անկէ վերջ քանի քանի անգամներ, քանի որ իրենց այցելութեան օրը չգիտցան։ Եւ մինչեւ այսօր նոյնն է, խաբուած են, կը սպասեն Մեսիան, Մեսիան, որ եկաւ եւ ինչպէս կը տեսնենք, ովսաննաներով եւ ապա խաչով մեզի փրկութիւն բերաւ։ Փառք ըլլայ Աստուծոյ։ Ուրեմն կը մերժեն Յիսուսը, ըլլամ Տէրը տայ, որ ես եւ դուն չըլլանք ատիկա։ Եւ աղօթենք մեր հարազատներուն համար, եւ մերժես շարունակ, չըլլար, չըլլար, օր կու գայ, որ այլեւս դուռը կը գոցուի, ինչպէս որ Նոյեան տապանի դուռը գոցուեցաւ եւ անկէ վերջը կործանում, կործանում։ Այսօր է փրկութեան օրը, այսօր է փրկութեան ժամանակը։ Երեմիա մարգարէն ալ ողբաց, քանի որ նմանապէս Իսրայէլի ընտրեալ ժողովուրդը խստապարանոց ըլլալով մերժեց Հօր Աստուծոյ սէրը եւ Տէրը ստիպուեցաւ պատժել Երուսաղէմը եւ ան ինկաւ թշնամիներուն ձեռքը։ Եւ կը ողբայ եւ կ'ըսէ. «Ոսկին ինչպէս իր գոյնը կորսնցուց ու մաքուր ոսկին փոխուեցաւ»։ Տէրը տայ, որ մենք Յոբի պէս ըսենք. «Ոսկիի պէս, եւ փորձութեան մատնուիմ, ոսկիի պէս պիտի ըլլամ, 24 քարատ ոսկիի պէս, մաքուր ոսկիի պէս»։ Ոսկին ինչպէս իր գոյնը, Իսրայէլ, իր զաւակն էր, իր երկիրն էր, ինքը ծնաւ, ինքը հիմնեց։ Ոսկին ինչպէս իր գոյնը կորսնցուց ու մաքուր ոսկին փոխուեցաւ։ Բայց Տէրը կարող է փոլիշ ընել այդ ոսկին եւ փայլեցնել, եւ փայլեցնել իր սուրբ կամքովը։ Ասիկա մարգարէութիւն ըսի, ողբ Երեմիա 4:1-ի մէջ է։ Տէր Յիսուս լացաւ Երուսաղէմի վրայ, քանի որ գիտէր թէ ովսաննաներով զինք գովաբանողները, ինչպէս ըսի, մի քանի օր վերջ, «Խաչը հանէ, խաչը հանէ» պիտի պոռան, եւ ինչպէս կրնային, եւ մարդը ասիկա է, ինչպէս ըսի, օր մը կը գովէ, օր մը կը կոխկռտէ։ Ապա ուրիշ բան մը որ եղաւ, Յիսուս տաճարը մտաւ, իր իշուկին վրայէն իջաւ եւ տաճարը մտաւ, չորս կողմը նայեցաւ, կ'ըսէ աւետարանիչներէն մէկը, եւ շատ նեղուեցաւ, բարկացաւ, եւ ատիկա սուրբ բարկութիւն մըն էր, եւ ամբողջ անտեղի առուծախ ընողները, շահագործողները բոլորը դուրս վռնտեց։ Այո, գրուած է թէ 46։ Հոս եւս կը տեսնենք Յիսուս Հին Կտակարանէն մէջբերում կ'ընէ, Երեմիա 7:11-ը նոյն բաները կ'ըսէ։ Եւ մենք կը տեսնենք այդ բեմին վրայ ինչ գրուած է. «Տէրոջը տաճարը սուրբ է, որ դուք էք»։ Յուսամ որ ամէն անգամ որ ներս կը մտնենք, կը կարդանք այդ համարը. «Տէրոջը տաճարը սուրբ է, որ դուք էք»։ Մենք ենք տաճարը։ Սուրբ Հոգին մեր մէջը կ'ապրի։ Մաքուր պահենք մեր տաճարները։ Նորէն կը տեսնենք մարգարէութեան կարեւորութիւնը։ Սաղմոս 69:9-ի մէջ կ'ըսէ Դաւիթ. «Քու տանդ նախանձը զիս կերաւ ու քեզ նախատողներուն նախատինքները իմ վրաս ինկան»։ Մենք ալ ասիկա գիտնանք, նախանձախնդիր ըլլանք։ Սիրելիներ, փորձեցի Ծաղկազարդի օրուայ դէպքերը բաժնեկցիլ, ինչպէս որ արձանագրուած են Աւետարաններուն մէջ։ Յիսուս խոնարհ իշու վրայ եկաւ որպէս գառն Աստուծոյ, բայց մօտ օրէն պիտի վերադառնայ որպէս յաղթական թագաւոր։ Պատրաստուինք փեսան դիմաւորելու։ Այսօր է պատեհ առիթը, որ թոյլ տանք, որ Յիսուս մտնէ մեր սրտերէն ներս եւ մաքրէ զայն ներսէն դուրս, որպէսզի մաքրամաքուր ըլլանք խաչին վրայ թափած իր անմեղ արիւնով։ Մեծ Պահքի բուն իմաստը մաքրուիլ է, մաքրել մեր սրտերը եւ ինչպէս որ կ'ընենք Զատկի մաքրութիւնները եւ այս այրած տուները եւ կամ մուխով, ծուխով լեցուած տուները, որ երեք ամիսներ առաջ պատահեցան, ինչպէս կը մաքրեն, նոյնպէս ալ Տէրը իմ եւ քու սիրտերը անգամ մը եւս այցելէ եւ մաքրէ։ Եւ ըսենք. «Ով Տէր, իմ մէջս մաքուր սիրտ ստեղծէ ու իմ ներսիդիս ուղիղ հոգի նորոգէ»։ Ծաղկազարդի յաջորդ օրը կը սկսի Աւագ շաբաթը, երկուշաբթի օրը։ Ծաղկազարդը կ'ըլլայ, ինչպէս ըսի, ծաղկախաչ։ Եկէք քալենք Յիսուսի քալած ճամբէն, անոր ցաւին ու տառապանքին մասնակից ըլլանք, մինչեւ բացուի մէկշաբթի առաւօտեան արշալոյսը եւ միաբերան գոչենք. «Հոս չէ ան, հապա յարութիւն առաւ»։ Ուստի եկէք, սիրելիներ, մենք ալ գովերգենք Տէրը ձիթենիի ճիւղերով, արմաւենիի ճիւղերով։ Ձիթենին խաղաղութիւնն է, իսկ արմաւենին ալ յաղթական։ Թող ըլլայ, որ մեր ալ սրտերու մէջ Տէրը թագաւոր է, մենք ալ ովսաննաներով զինք պաշտենք։ Այդ հարցումը, որ ըսաւ, ըսին. «Ո՞վ է ան», ատիկա միտքս բերաւ, որ գիրքերէս մէկու մէջ բան մը ունիմ, որ ես չեմ գրած, բայց մէջն է, ձիթենիիս մէջը, որ կ'ըսէ. «Յիսուս Քրիստոս ծննդոցէն մինչեւ յայտնութիւն Յովհաննու»։ Սկիզբէն մինչեւ վերջը, Ալֆան եւ Օմեգան, ամէն մէկ գիրքի մէջ Յիսուս Քրիստոս ներկայ է, Հին Կտակարանէն մինչեւ Նոր Կտակարան, 66 գիրքերուն մէջ։ Ուրեմն ատով պիտի վերջացնեմ։ Ծննդոցի մէջ կեանքի շունչն է, երէցի մէջ մեր Զատկուան գառնուկն է, Ղեւտացւոց մէջ մեր քահանայապետն է, Թուոցի մէջ մեր կեանքի առաջնորդն է, Երկրորդ Օրինացի մէջ Մովսէսի նմանող մարգարէն է, Հեսուայի մէջ մեր փրկութեան ռահվիրան է, Դատաւորացի մէջ մեր արդար դատաւորն է, Հռութի մէջ մեր ազգականն ու փրկիչն է։ Այդ եւ Բեթ թագաւորացներուն մէջ մեր վստահելի մարգարէն է։ Գիմ եւ Թա թագաւորացին եւ Այբ ու Բեն մնացորդացին մէջ մեր Տէրն ու թագաւորն է։ Եզրասին եւ Նեհեմիայի մէջ մեր մարդկային կեանքերը վերաշինողն է։ Եսթերի մէջ մեր մուտքէն է։ Յոբի մէջ յաւիտենական ապրող փրկիչն է։ Սաղմոսի մէջ մեր բարի հովիւն է։ Առակացին եւ Ժողովողի Միքիայի մէջ գեղեցիկ ոտքերով պատգամաբերն է։ Նահումայի մէջ մեր վահանն ու զօրութիւնն է։ Ամբակումի մէջ Աստուծոյ բարձրաղաղակ քարոզիչն է։ Սոփոնիայի մէջ մեր փրկիչն է։ Անգիայի մէջ վերականգնիչն է։ Կ'ուզէք թէ շարունակեմ։ Զաքարիայի մէջ անմաքրութիւնները մաքրող աղբիւրն է։ Ասի ամէնը մեզի համար է, սիրելիներ, 66 անգամ ամէն տեղ։ Ինչ սքանչելի է, որ մէկը մտածեր է եւ ասիկա գրեր է, եւ մենք կրնանք ատիկա բաժնեկցիլ։ Մաղաքիայի մէջ շատ կը սիրեմ, արդարութեան ծագող արեգակն է։ Անցնինք Նոր Կտակարանին։ Մատթէոսի մէջ հրեաներուն թագաւորն է, Մարկոսի մէջ ծառան է, Ղուկասու մէջ մարդու որդին է, Յովնանու մէջ Աստուծոյ որդին է, Գործք Առաքելոցի մէջ աշխարհի փրկիչն է, Հռոմայեցւոց մէջ արդարի արդարութիւն, Աստուծոյ արդարութիւնն է, Ա. Կորնթացւոց մէջ անշարժ ժայռն է, Բ. Կորնթացիներու մէջ յաղթանակ պարգեւողն է, Գաղատացւոց մէջ մեր ազատարարն է, Եփեսացւոց մէջ եկեղեցիի գլուխն է, Փիլիպպեցիներու մէջ մեր ուրախութիւնն է, Կողոսացիներու մէջ մեր կատարելութիւնը, Ա. եւ Բ. Թեսաղոնիկեցիներու մէջ մեր յոյսն է, Ա. Տիմոթէոսի մէջ մեր հաւատքն է, Բ. Տիմոթէոսի մէջ մեր կայունութիւնն է, Տիտոսի մէջ ճշմարտութիւնն է, Փիլիմոնի մէջ մեր բարերարն է, Եբրայեցւոց մէջ քահանայապետն է, Յակոբոսի մէջ մեր հաւատքի զօրութիւնն է, Ա. Պետրոսի մէջ մեր օրինակն է, Բ. Պետրոսի մէջ մեր անմեղութիւնն է, Ա. Յովհաննուի մէջ մեր կեանքն է, Բ. Յովհաննուի մէջ մեր առաջնորդողը, Երրորդ Յովհաննուի մէջ մեր կեանքի մղիչ ուժն է, Յուդայի մէջ մեր հաւատքի խարիսխն է, Յայտնութիւն Յովհաննուի մէջ մեր գալիք փառաւոր թագաւորն է։ Յիսուս Քրիստոս առաջինն ու վերջինն է։